Muiq-eu arnan pyeufluf-ur. Iqnan khawfni tiqpov Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf-eu ma lawr. Mirnae aqduimaf Jarlif dawqkawq bae tiqkawv lof-aer gui lafkhoer ghaq yurgeuf ma. Nawr Yeqsur Kali-anr tsofcaf nya-eu khoer nga dui laer ngeur nar, Yeqsur Kali-aq aqduimaf jawrgar oe-eu mirnae mae. Nawr Yeqsur Kali-anr tsofcaf nya hawr nae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr nya-eu khoer nga dui laer ngeur nar, Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav oe hawr nae aqduimaf-euq lafkhoer aqyawf jawrle-euq mirnae mae arlawr. Heugar sharnoeq hawle ngae, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav maqoe-euq lawnmr, aqduimaf Yeqsur Kali-anr tsofcaf taq-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu laer aer-a, tiqpawf maqpyeufler nya-eu jeq mae. Miqyaer aqduimaf-anr bae gaqdui dui-eu baqda, aqduimaf-euq jawr-eu mirtsaq heu khoertav Yeqsur laer aer-eu tiqghaq taev-eu Zaqmar aqduimaf-euq gharduq oenaeq lef-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq, Miqyaer aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mirnae mae arlawr. Khoermirnae aqduimaf nga dui laer ngeur nar, aqyawf-anr bae tsofcaf taq-awr nae, aqyawf-euq lafkhoer yawdaef daef-eu baqda mirnae arlawr. Aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi buq-ir law-ir taq-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi muiqlar shawrlar taq-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi iqbaxzaq maqpar ngeurni yawdaef yadaef luf-eu tsawrhaq yadeuq pyeufluf ma lawr. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq. Mirnae Yorhaq sanqbof 1 yawnyir 14 lafkhoer aertaq-euq gar gui-awr nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Dawq khoerdawq, dawq khoer tsawrhaqzaq pyeufle hawr, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu sarjax zif-eu jeq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer aqdui nae jawr-euq mae. Aqda-euq Zaqmar tiqghaq taef-aer yawshaef khanqsaer-anr aqdui mawr-euq ma. Aqda-euq Zaqmar tiqghaq taef-euq yawshaef khanqsaer aqduimaf yamawr yaf-euq ma arlawr. Aqduimaf yamawr yaf-euq ma. Tiqtiv sar tiqtiv Yeqsur Kali-euq garkawv deuq aqduimaf gaqlaf iqnan keuvni ma arlawr. Khoermirnae aqduimaf Kalizaq ngeur nar khawf nae aqduimaf Miqyaer-euq zaq laer aer-eu heu, Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu mawf-eu tiqnan sar tiqnan myaqlarni gharduq lawr, aqduimaf yawdaef daef-eu loq mae arlawr, yawdaef daef-eu loq mae. Keuv gar tafler nae jeq paer lef mawf nga nae, aqduimaf ghaqsar duidui-awr nae yawdaef daef-eu loq mae. Aqduimaf laejae duidui loq mae. Aqjeq mirnae nae, Kalizaq lafkhoer aqduimaf yawdaef daef ngae tiqdawr muiqdui dui-eu Kalizaq tiq ghaq pyeufni, muiqdui dui-eu Kalizaq tiq ghaq pyeuflarni, muiqdui dui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflarni arlawr, aqduimaf laejae loq mae. Khoer-aq aqduimaf ghaq nae maqza nya. Aqduimaf lafkhoer jawrle-euq Yeqsur Kali-euq khoerghaq-euq maeqnan cantae-awr nae, khoerghaq dawqdeuq narhaq-awr nae, Yeqsur Kali lafkhoer arlawr, aqduimaf dzawr-awr nae yawdaef daef-eu laer maqngeur nar, aqduimaf muiqdui dui-eu Kalizaq-anr maqpyeuflar nya, muiqdui dui-eu tsawrhaq maqpyeuflar nya. Khoermirnae muiqdui dui-eu Kalizaq tiq ghaq, muiqdui dui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar nyani gharduq aqduimaf Yeqsur Kali-anr siqnya dzaeqlar mawf-eu loq mae arlawr. Yeqsur Kali-anr mawrnya dzaeqlar nya-eu loq mae. Yeqsur Kali-anr gaqnya dzaeqlar-eu tsawrhaq pyeuf loq mae. Yeqsur Kali-euq maeqnan-anr caw tae mawf nya dzaeqlar-eu tsawrhaq jir ni pyeuf mae arlawr. Yeqsur Kali lof-aer pyeuflar mawf-eu tsawrhaq jir ni ya pyeuf mae arlawr. Nar, Yeqsur Kali lof pyeuflar hawr nae, Yeqsur Kali har pyeuf lof-aer pyeuf hawr nae mirtsaq khoertav yawdaef daef nyani gharduq ghaqkhaer Pawrluv jir ni aertaq-euq mae. Yeqsur Kali jir ni aertaq-euq mae. Nawmaf mirtsaq khoertav ngar navni maqtser, nawmaf yamr-a siq laer yawf ghaqkhaer deuq aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqduimaf Kalizaq geuf laer aer tiqjeq-aq, bawleq leq lar-awr nae, smrmuiq muiq lar-awr nae, yawmuiq yawdzaq deuq dm taq-awr nae, yawkuir kuir laer dzaq dzaq, mirtsaq tsawrhaqzaq deuq maeqshi sarlaer ni arlawr khanqsaer jaev jaev yawdaef daef khoergar aer-eu maqngeur-a. Aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali shaq yaf-eu navmaqtser, Yeqsur Kali mr yaf-eu navmaqtser, Yeqsur Kali laejae yaf-eu navmaqtser, aqduimaf Kalizaq deuq ya laejae-eu mae, ya shaq-eu mae, ya mr-eu mae arlawr. Khoermirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr-aq, Ngar-euq Kalizaq mirnae smrmuiq yamuiq-eu beu lor, ngar-euq Kalizaq mirnae pyur yajav-eu beu lor, ngar-euq Kalizaq mirnae sanqbof yanya-eu beu lor, ngar-euq Kalizaq mirnae cawq ghawqmyani yajawr-eu mae, ngar-euq Kalizaq mirnae jawqghae jir yamuiq mae laer, khoerlof-aer nuinoeq nuidur deuq-anr nar laqpaq-awr lawr. Ngar-euq Kalizaq mirnae ya or of mae, ngar-euq Kalizaq mirnae pyur-anr maqya, nuima pyur-anr geufmawf-eu nuima teunav nar maqya anr. Ngar-euq Kalizaq mirnae ngaq-euq byaerdzer cawq ghawqmyani maqdzawr nae tiqjeq ma. Ngar-euq Kalizaq mirnae smrmuiq smrbaw maqngeur-awq nae tiqjeq maqghae-a. Ngar yamr yashar paq ghae-eu tiqjeq-aq, Yeqsur Kali aertaq lof-aer, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq kakhof jeqzaq ni, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer mawrnya larni siqnya larni, ngar yawdaef daef-eu khoer-aq, ngar pyeuf-eu jeq, ngar laejae paq ghae-eu jeq mae laer aqduimaf arlawr iqnan yagaq Jarlif dawqkawq teu-anr ghoe-awr nae aqduimaf yawdaef daef gar beu Miqyaer-awr nae aqyawf mirtsaq khoertav oe-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-anr siqnya lar sawq ma. Miqyaer-anr aqduimaf lof maqsiqnya lar tsawrhaq ghawqmyani jawr-aq siq. Khoerdeuq Miqyaer-anr siqnya larni gharduq, aqduimaf jawrgar jav-eu pyurshuir myawqganq yasiq tsawrganr ghaq deuq yurdov haw nae aqduimaf Yeqsur Kali-euq gar lafkhoer yamr yashar mae, aqyuif aqnyir deuq-or, yamr yashar-eu mae. Mirnae iqnan yagaq lof-aer lawq, aqduimaf ghaq yur-awr nae Miqyaer-euq gar lafkhoer shaqkhawf sarkhawf ni aqduimaf tiqkawv lof-aer mrdaf shardaf lef kar beu laer yawnymr nymr laer ghaq yur jeq pyeuf ma. Arlawq yagaq-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf.